Saib na, tam sim no peb yuav kib siab na, tso qhiav thiab. Tsis tau muaj toj dub, xij ne tas, tsis yuav toj dub tas. Muab no kib kom ib pliag tes nws thiaj tsis tsw qab na. Rov qab mus xyuas lawv pab nram no txhij qaib na. Saib na. Txhij qaib os. Tig mas los ob tsis tig sab muab kub kub hnyiab. Muab rau pleev rau me hoov. Kib mas pob kib mas ob kib mas pab los thiaj zoo pleev mas. Tso li pleev sab no me ntsis mas. Ok, saib na. Sawv daws ces hnub no nyob xwb ces. Xij nws mas, xij nws. Ob mus lab qhov cov tsis xus pem los pleev tau. Ob muab cov phiab, cov phiab, ob lob cov phiab los rov nqa tuaj pleev haiv tau. Kib kiag, kib kiag, kib sab pem mus sab poob kib tig rov qab los mas thiaj tsis poob os. Nws muab rab pas nqa kib los mas thiaj tsis poob os. Tsis ntse los lawm. Muab cov no pleev kom ntse qab ntse. Txhij qaib luag ntxhi xwb. Em thích thì đến đi. Sao làm cái này lấy luôn còn nóng. Nws kev kawg, nws kev kawg, nws kev kawg. Là điều khát khao sẽ chẳng bao giờ. Hello, ib sim no tau, nim no ces peb twb nqa tau los, sim no siav tiag. Ib sim no ces peb txhoov xwb na. Peb tsis tau kib. Qhov pem kib lawm. Qhov pem peb tsev ib tsam peb hmo. Ua haj tsis tau zoo dau. Seb. Ua ntshe tsis siav puas yog hlob. Siav kawg koj. Siav ua. Siav na, siav mos mos xwb na. Tab sis mas nce puab. Xyov noj puas laib. Noj laib kawg. No xwb noj laib kawg mas thaij kuv thiab. Tab sis mas tsis qab ntsev. Ib pliag mas ntsw xwb. Nce puab. Ntsis rov qab noj ib yam zaum ib seb. Maj mam noj ntsis mas, kom yus muab noj yau, maj mam noj sau noj sau kom tshaib loj lawm mas muab noj yau yau tsau loj mas nws vom tuaj tsis zoo nyob. Noj ces noj tsis zoo nyob mas noj noj me ntsis sau ib chim mas rov qab noj. Ntxim qab tiag tiag li. Peb thiab tus no tsis tshua siab li tus ib yog no. Qhov ni los tsis thab ni, peb tsis qab hlais xwb tau na. Cov nej qhov cov tsw nyuj yom ne laus, los tsis xwm los. Tsw kua ntses lwj. Tsis yog. Tsis noj saum lub tab na. Siab thawm na. Thawm, seb. Lub no ces, lub no kuv li hab, wb li hab. Sawv daws siab ntev na, koj twb qhov no xwb. Qav kawg. Ha, rau txaj mas. Siab npua. Ntxim tshaj plaws li os, ntxim qab tiag tiag li. Tiag li. Dej muab qhov ntawd ua hauv kua hwb. Tab sis mas hauv kua ntau tsawg dhau. Ib tiag peb nqhis peb haus dej yom. Tsis nyob mas huv tuaj. Muaj mas laus. Roob hais muaj mas. Koj txhob xav tias koj tso kiag kuv es kuv yuav yoo mov, kuv yuav kiag nqaij noj tiag. Hello, nyob zoo na, sim no ces peb tau tiav na. Peb noj no xwb na, ob tug hluas nkauj na. Ob tug no zaum rawv noj xwb, seb mas twb tsis tau tau los peb twb tsis tau zaum los ob tug no twb los zaum ntej tiag. Seb, ntawm no yog phaj nqaij qaib txhiab na, ntawm no siab, ntawm no ces zaub kib xyaw cov taub hau qaib thiab tej, kua ntsws thiab kua. Seb na, ntawm no ces peb tus aib mab, tias peb tus huam nab laib nyob ntawm peb pab no plaub ntev tas. Ob tug hluas nkauj, tus no ces yog peb tug niam tij. Tus no ces yog peb tus npawg. Seb ob kab plaub hau thiab rau nraug kawg tiam sis tshuav kuv mas tsis tau pom. Kuv ces dab tuag tag npaum tsis pom tau lawm tias luag ces pauv liab lub ntsej muag liab twb tshua kam ces xij tsis pom los tsis ua cas. Lauj, nej sawv daws nrog peb noj na. Noj na. Seb na. Los na. Peb ua zog ua ke os. Peb kuj nyob ib lub zos tuaj thiab xwb peb cov no na. Phaj peb ces qab qab los kawg ces peb tuaj phaj xwb, lawv noj ntim los peb noj phaj xwb. Es kuv txwm raws dua twg lawm. Nej tais noj, tais noj ntag. Ua tau lawm tais noj ntag na, txhob txaj muag na. Saib na, no na. Nej tais cov ncej puab qaib noj, saib. Saib, saib mas ob tug no. Saib tais tus ncej puab na. Thaij kiag saib, saib, tav kawg. Noj. Noj ntag na. Nej tsis kam noj na mas noj kev kawg. Saib, txawm qab kawg. Noj tau luag ntxhi xwb os. Saib, No na, saib na, peb tus aib no cas luag kom hniav lov tag li thiab. Saib. Saib na. Naj tiag tag os. Hais li kuv noj mov na, tsam ib pliag lawv muab tag qaib thiab tais tag. Tus aib no na noj tau kaw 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 pob txha, nkaj mus tau tsuas noj kaw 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 pob txha tiag. Kuv kaw ib pliag mov tag. Laus lawm thiab tsis muab kaw hniav. Kaw npaum cas lawv kaw tsis du tiag. Saib na, seb ntsws thiab txob thiab ub no tej. Qab twj os, seb noj kawg, noj kev kawg. Seb qab twj. Twb tsis yaig xij nws mas. Seb, ib sim no twb yuav tas. Seb, peb mas noj muaj ceem tsis muaj ceem, peb taig puas yog nqaij xwb. Peb noj muaj 10 nas this peb cov nqaij xav maj tas nrho. Ib taig kiag ces ob tug me ntxhais no lug lug, tus no ua cas muaj me nyuam. No tiag tiag na. Saib na, peb twb muab noj tag du lug os, twb tsis tshuav kiag. Saib tus no tus puag ta kaiv peb na, seb noj tas tsau kawg. Tam sim no peb twb noj tso tas tshuav lawv peb tus pem no noj tsis tau, du kawg, nqaij ntau ntau peb tus. Noj tsau na, noj tsau os. Ib sim no peb sawv daws noj tsau, saib ob tug no ces noj tsau ces npaj sib thab sib ze, khawb sib taw saib na, yog na. Ib yam, ib yam, saib. Noj kiag mas, noj kiag mas, noj kiag, noj kiag. Saib sib hlub kawg, sib hlub kawg khub no. Saib khub no sib hlub tshaj na. Tiam sis mas aib hluas nkauj no mus tsev tshuav kuv tus npawg los ib tug kaum hniav no mas tu siab tshaj. Nws chim siab tshaj plaws. Nag hmo na nws pw ib hmo, nws tsis tsaug zog ib hmo li tus no. Nag hmo nws hnov zoj tias tus ntawm no yuav mus tsev xwb nws nyuaj siab tshaj. Saib mas. Tus no na, noj tsau dhau los ua tsis tswm li tus no. Saib na, peb noj tas na. Saib os. Saib na. Hello, li no xwb na. Yog, nyob zoo na, ib sim no ces noj tsam ces peb los sib ntsib li no xwb na. Sib ntsib lwm zaus. Npaj npaj nej na, nej tus no tsis npaj los. Sib ntsib dua lwm zaj video. Let's go. Nyob zoo na, li no xwb.